Ahanba maktada Nillam Leima na mayambo ikokno na khurumjari wari changnai da thagat pangamjadabagi mayamna waraubiroy masigi matung tabada nungai raba wari macha makhal mathel kaya marum ama thagajarakki mayamna lepa laitana tabiyo ngasi puduna lakjariba wari asi Leibakleigumna Houjabi Utonthakki Leihao hairiba wari adugi aroiba sarukni mayam punna taminarasi tam kharasu haukhre Leihao so makoina tansiluba lanthum sing adu khara makai mapong pharak laduna hingol ama laiduna yom sana ba sem sarami mayu makai adu ningthina fasana saraba matungda makoisu hongdoktuna mafam adu da laire yom adu yamna ingchikba asuki matik bithumba magun yamna laiba yum ama oirami mi pumnamakna hek yengbada kalaknaba phawi phajabata sunate hek yengbada magul tana yomi marasi magun asuki matik laiba yum ama haibada oirami Leihao su sage haiba mayawna saribani mafam aduda laibada Leihauti asuki matik ingchikna nungayaibi marang kaina laiba haibada oirami mahakki mathamoy adu hausikti apian badana pik thalami nungaibagi ngamkhai laitre mahakna leikol macha macha semduna haipal laibal tana thallaba sumang ama haibadusu oirami mafam aduda hauri Pajaraba malika kabok lay kusum lay lapuray takhelay nagal amadana hauri hainaw pambi champra pambi maja kaya masuthari wana seba tawjari lotuna layramba karisu laitre hainadi khannaba adubu masina miyoibagi thamoida nungaiba kaya marom amadi piba ngamba miyoibagi thamoi miyoibagi wakhalbu zoi tawbu ngamba nungaiba maja singna ai lairi aisu lairi haina mathang chongthoraktuna Leihauge wakhal aduna nungaida maning makhatamna panbada mating pangli thembungi mabagi lanthumdagi phangpham thokpa mahaki hingol saruksu lengdina sumak lairi aikogi punsibu manghandaba machak oiriba posak asibu aina karigi amuk lausinduna aigi inakta thamgani yetumba tolda pakpa leirik ama fawba aina lauroi haina mahakna wakhalda khanjabani Maza singi marang kaina Leihaude haibasi khalubada wakhaldi yamna di nungai jarabani adubu kuihaude Leihau ni hek khong thagdoktuna chatkhiba thabom phadi manem adu layong khangdaba laina amana khazik tapna naba horaklami ahanbadadi laina adu chamchambani haina khanaduna asumak tapna di layeng jarambani adubu anabadu asum henjilaktuna khanghaudana mahak laikhiramde Mahakna Leihau butan thokraba matungda marang yaibi kaina nungaina leizage haina khanjareba mafama aduda thabung ama phawba pena ana ayak yaudana nungaina leiba hek phangdaba makhai khamnung sawa tan khredo mahakna pamjaramba mahakna kalakjaramba lanthumsing adudi mahakna chatkrabada adumak lengdana Leihauri chatlibadi matomtani kanasu mahaki tung illudi thembung Leihau amadi machasingga loinana Mathau mangham sing adu ningthina pangthok baloire matam aduda thembonge malau nupa ama mahaigi achawa parikya ama thagadabani aikoisu nongma natraga nongmani chatkadawribani chatkhiba mana chatkre wakhal mayam ama sontharaga karisu kanaba purakadaba natte nangsu parikya do thanaba taw awat apapam namak Itay maga nangi tachaw ka lairibasiti akoy na loy na mag-yingsin gani awaba wakal kan ganu ko awaba wakal karisu kaluragan manem aduna na bahurak pada masagi layjaba pum na magbuthok to na manem adubu panakan laying na bahot na jay layingi adu mangay upay layte layong kang dabalay na aduna jara henjilak to na ikang hawda na lay kidre manaw no pa aduso parikya adu tabaloy sile Mayamba amadi matay mana mahagida magpambom tingduna mama mapagi awat pa adu layhandabana mahag sawsikti awaba wakal sing adu karamakay kauthokle imunga sida thabing khang tawna nupi ama watli haina mahag na khangna jana ba nupi adu irang taw boy lakboy poraklibani hanadagi suyum adu mama na kaithel chattuna puramba yum ama oibana hauzik mama na laitraba madunga sida yum aduda senthokpa midi amatta laitabani nupi mayum aduda pauhan bachalluba matamdadi makoigi machaningol laitre asu angang oina yumayum yamna paning lagadi nupa mayum aduda dumak laikro aikoigi haibabu
mangonda kari spiba ngamloi sumang phawbudi puthoklage khodak asida lohonggadabani haina hairaklammi hainariba pumnamak adu kanagi makhutta tagani Leihauga thembungdagi makhutta loina tare Leihauna silangduna soptana maipakna lohongba ngamkhre matam khradi haukhre mamana leitabagi phiroi sonnabagi matam yausilakle watana gadoribani haiduna thembungbo Malau nupa yaimaduna kaurammi Tadagi yumpam amadi Babagi hana leiramba lau ingkol Machet amata tadana lauraroi hairabanina Je asida lauraroi haibagi sign tobiyo Adugibo karigi mathasarino Aigi ichanupagi bo yauna toktokke Aina laisidi imagi firoigini Imagi firoise Kamaina kamdauna pangthokse haibano Yamna chawna natraga hoine sign se hana tobiro Adugi matungda makha adum khanarasi se nupi macha JS ninthina thamjilo haina pirama matungda amuk hairai adudi tada ngasi haiba numichi dagi loirene mafam asida tadagi karimata leitre tadagi hingon mafam asida tadagi ni haiba karimata leitrene ngasi haiba numichi dagi yum asida amuk hana khongul taraktrabasu yarani hey kaino nang na haido ai si kari oinu uge ai ge pokminabi yambasu natte nangdi angawbi gi machani nangi namado ngawduna jatkrabani asai makai manawna para thembungda ngalibasing adu mapade loina maktari bani tarabas kari so haide Houzik thembungna manawna pasida khothaba matamdadi mahak fing saugatuna puk haugatlaga thembungda forami mapana dom hek tawraklabada mahak thawai nungai mandaduna thembungdo mapada mukdang yenglamlaga wakhal nungai dana mayomda halakle Leihau na nungai khiroi khana mahak wari singdo amata Leihau da tamlamde ngayaki matungni manawna ba atomba do makhutta paisa khara paiduna Leihau gi manak tamna lai aduga itema se paisa ni tayai pirakpani karigi noibunga macha masiba Esu khangde ta chawna ngasai phiroi khaido amba paisa ni hai karigi phiroi khaido amba paisa di karigi amuk thilaiba as esu khangde da ta mayai na piru so hai lakpani ta chawda hango ai chalagi taima makhoida karino ibunga macha na paisa thila amisibo karigi paisa ni haige phiroi gi ngasai khaido amaduni haye oh phiroi si yawrano sinine phai kaisu kaide Kaidawba yaurage aingon nasu karimta haide kaidawna ba yaurage nang phiroi su sang ba yaroi asomda mai phobonjin ba yaroi hojik adaba kaidawrage haiba thembungna Leihauda wari loinamak tamlami matam khara maso hokre Leihauga thembunga gi lofam aduda laurok matik chana loktuna nungayai fana marang kaina dumak pale kum amani taibang miyoi basingbo otlage wahalage haiba matagom atat akham laitana nong ado jamjam hektamak su tharai lepa laite lokadawraba phosing ado singna punglup heklupi mayam ado nong aduna tanna hangkhrabada labukta kum thana aduna mage sing lupluraba phosing ado khawgat laktuna muk yainare aduga mayum da loina pukhatna rakle adunna di tawi haibabu nong masu mabuk sengde adumak mangduna leiri nongma phadoksu hek nuksa sai nongma phadoksu chuningu matamda jamjam hek tamaksu tharai asiguma phibam asida phawri haina karamne hek waisangna phawba ngamgani prajamya madoduki matik hek wana ba haibadu oire laibak phaba haigadra laibak phataba haigadra Leihau gidi phawbot mapru mukti handak chahi sigi lokle Leihau so awaba kari su khangde mahaki mapuroi badi sentan ba thokre mahakna phawsing adugi daita pum namak lauduna mahak matom tana phawsing adubu hondok honjin tawduna phawdok ba hotnari macha nupi khara chawpya halladuna tumok macha amada phawsing adu hondok pa yauri ngayaki matungni Leihau na hairei bema yare mama dum tawrage yare thamo mama ai sum tawki ke tawrage yam kana mateng pangbusu nate baba su yaudre Yareba ngasai dagi pangi dudi khut macha do loina soktharani haiba macha nupi ahalasi pokpa matamda khara sona pokhi boibana Leihau na macha nupi ahalasi bo wa khidra haine yamna wajai adunani mahakna khamliba ungni
atia ado pumam amuk mamkhre leihao adu pakhana amuk chenthokduna mahak ngasai phawruriba phawsing adu loina mak khomjin tasinduna amuk imungda loina mak pusille mahak masadu wabana di taptare adubo nongna amuk hana chotkrabadi nongi phibam yengduna sena dana dumak phawdoklibani uchina sina mahak ki phawsing adu ngasi lipung kangle kaida hijin abagi nomit haibada oire leihao di ngasi di leihao du wakhaladu kaya da nungai jaraba adubo mahak ngahan makai awaba changdana wana hotna khibadu ngasi di pena pothara basu yare khalamale phamung adu da lengdana ta duna laikre mahak na adun tumduna laibasida mahaki masada ngahan makai potharaktabagi machi anabi haurakle khwang da sonare khongkhut pumna mak loina pangthare machanupi adu leihao ki manakta changle ima chakjara slaw ima se nahan makai nai ga khangde phau myam se loi gi badagi yadre lingbagam ta yadre nasi se phamung da ka khatlamoi da bani phamung chide he ka khatuna tumlu badagi ai su laidi na ana basing cha loina chongthore ai hagat pagam da ngam daw mandre ima gi nangal sida ne amta namuse ima na bani yadre machanupi adu mama gi manangal aduda makhut aduna nammi ima khara babra kadai da ki phabu noi bema nangi dobu namlibra namdabra su khangde karimte hek changdre ngoda se amta ka khatlaga netlu se ima swamlum ba ai da kamai ka duino nalawai na kahanse nangi khutuna na git namada changdrabuda angang macha pitru do karaga kamai changduino se nangam ta kause amta karoba machanupi du ka khatuna nele bema adwai matik to ni mani am nari se samung ne khayo matik tung ta nai khayo imai bema yare pele anaba ka loini hek chen gramale yare kumo is nasai dagi mana ne yona nai ramise hek phangna nai khaida onthok na suthi na tamlam boire leihao magi marai pak asukoina awaba kaya marom ama khangduna punsigi lanpham kaya mayokna duna hingani do yawni hinglakliba mahaki waraba punsi asida yoibana thengnaba ngamloidaba lalong ama muksin biduna magi mafamda bibiriba mamang amukki mapokta mana kaya muk chawa pap langkiduna handak amukki mapok asida mahakpo asiyang na awaba bibiribano he isor nahak sulay mapatmande ubi mande akhan kan mino jama gi awaba khangi matik nahakso lepalaita na adumak awaba piri masibo nahaki nungai bu kumhaira namit adutagi hauna tapna laihaudo makhwang adu naba horaklami jaina na mahak thabak akan ba amata suba ngamlaktre mahaki masa adu asum noi khatlakbana hena nariba khwang aduda jaina pisinduna achoba laina ama haibodu oiduna leirakle adubu jaina aduma khaktani mahak na husik thingna jariba pakhallamatagi awaba leitre mahak husik yamna nungai na leiba punsi amadi oirabani imungda leihaudo chakchana ba sem sarambani mapaldagi khonjel amana karakpada mahak kanano haida thoktuna yengobani adubu imang pau haiba lakpo oidun leramle siriba mi asi atai kana sunate linthoi gi mapa mahak linthoi gi mapa thembungi makhura adune mahak na wakhaldi khalle leihaudo imungda chai sing sananaba sem saduna leirambani mapaldagi khonjel ama tarakpaduda mahak kanano haina thoktuni yenglobani adubu yumang pau haiba lakpo oiduna leirami siribasi atai kana sunate linthoi gi mapa thembungi na makhura adune wakhaldi nungaitaba poi adubu mahaki laina asi paralysis tawraga tamna masado sonthaduna laikidabani ningsingla inumitto lupa chamnga chatpi khara paiduna mahak thongala duda nikduna mahak leige haina laukhibado numitto mahak thawai chakna isorda ising khozob ahum katkiba adumak machano piti yenglai imagi bema munsida kaidong ningda migi mangna batawgano nangonda mina mangsanu haina silaklabasu nangna makhoiga khakmana bayade madugi mahot nangi afaba nangi achumbaduna makhoida ikaiba pigadabani madudada punsi ado santi laini hingba ngamgani mahakki punsigi achawba lantham kayadi mahakna thengna aduna mayoknaba loikrabani leihawna machanupi da wari sai aina ngasi wari base ayamuk nungairakani aina muk nungairabadi ayamuk soidana warak pasuyai
Imagi bema ima wahaige punsi haibise khuba khonamni adubo isormana thina tamlamlaba mapok asidadi apaba phana tawdunasu apaba laibak laite miyoi bagi laibak se miyoi bana semjagadabani haribase hotna batan mami ki pautakni amai bana hai amai bin hai nang hotna rabadi soidana mai pakani madu ma hotna rabadi pakani haribani hotna rabasu mai paktaba miyoi kangu mayam amale hotna rabasu mai paktraba miyoi kangu da marai bakta tamlamdabagini akoya duni punsi ki lan phamna mai paktre haina pirang kangda ngaina punsi loikhriba ado madugi manungda imasu amani adubo imagi punsi se mai paktaba punsi amani haibati yaroi ngamliba makai hotna duna isorna tathina tambiram laba aigi punsi ase nungai ba kharata oirabasu isana semjaduna phangba ngami masibo ai asibo mai paktaba punsi ni haigadra yengsanu hausik mahakna tamlambado khara makhaita oiragasu mahakna koma yengsasanu aigi anabasi uraga adubu aina mangoda singduna aigi punsigi nungaibati danba yaba talhore hausik aina ai haibagi wa khaktani ai kaya da nungairaba ai amna nungai isa singi koma yengduna nungairaki kani haibagi asa su imada lai Bajanu pidur kami ima nacha ina lai ribase ima ki tambagtani ngasi phawbada ima gi wakhal dagi hena nacha ingonda atai kana gi wakhal changdi nacha ina atop yum nak sagaida hongki trabasu ima nang budi nungai tamkani adubu laibak sinati hiduna aibo atop yum nak sagaya mada pubi krabasu ima Nangi mupot minukti Nacha aigi mai kaidagi Soidana piramgan ima Wari asi matang asi taloy shinjare Channel asida makal makha kaya maroma amagi nungai raba wari mayam ama thagat jarake mayam gi mafamda support tawbinaba nolok jare